Ameru kuuma kona mwanya cia Kenya ni barakinyire mukawene jwa Checkmate Makutano Meru utuku bwa Jumamosi gucionera mwago na nkanya kuuma kiri aini ba Meru batongeretwe ni mwini uri nkuma kathetune ka Mumeru Kama nontu itu mwari. Mubango juju na riitwa Twine Cietu ni jwonekene gukathwa ni atongeria na kinya akari baria borite mwingi kugwata mbaru untwire bwa Mumeru na aini ba Kimeru nikenda bokiria bendera ya Mumeru. Nitugwiritue ntuki ya narua nontu bwa aini betu ba Meru batongetwe ni Kamanu na atongetie aini bau bangi bonthe nontu bwa kwona ni wega gukiria culture na ndwimbo cietu cia Meru. Ameru kiria mpumba kuburomba ni twende ndwimbo cietu na twende aini betu. Nontu mwiku bendene mono, basapota ndwimbo ciao, na kinya kabila iria ingi sapota ndwimbo ciao na igasapoti antu bao. Lakini baatwi twingwa tutete ndwimbo cietu, lakini ngucokia nkatho. Nontu mpanka narua ugategera aini baba baumba kuumira gusapoti Ameru, gusapoti aini na ndwimbo cia Ameru ni babaingi mono. Nikio tukuromba ntuku ya narua Ameru bonthe tukurie ni Kimiru gietu, tume igiita riria kuuga ita rwimbo ruu twikire rwa tribe ingi. Thaa ii ni igiita ria kwenda ndwimbo cietu cia Kimiru. Rwimbo rwa Kimiru rwaringwa inya kethira rutikugwirua ukaigua, yani, ukaiforce kwigua nukurwenda. Kenda tugakuria Ameru betu, tukuria Kimiru gietu, kenda aana betu babeete ruuju baketha bakienda Kimiru na bakomba kwinia. Nkuromba twigue twina show imbingi ta ino, na kinya twarutha Meru ino ingi, ino ingi tukarutha Chuka, ino ingi tukarutha Tharaka, tukarutha Marimanti, tukarutha Tigania, Maua, tukarutha kunthe, tukurie cietu. Itwonete rimwe tutikuua tung'aniri mono eta nturene, ukethira kinya biathone bia ntura biri na ndwimbo cia Gikuu, lakini ugeeta naara Gikuu utithara ndwimbo cia Meru ikinagwa no. Ni twonire kiano kiria kiari Nairobi, Professor Kithure Kindiki niombire gutumana namba gu support kiano giki na ba FK Kajuju, na ba Florence Kajuju. Lakini naarua ugategera mbuga uti mutongeria baringiri kura bararia babaingi. Kwou twabamba kubaromba na heshima rinene mono. Ni batutetheria bagukiria Kimiru gietu. Ni twone MCAs betu, ni twone MPs betu, ni twone ministers betu bakija biano ta bibi gusupport aini betu ba Kimiru. Na thirikari yetu ya Meru itongeretwe ni Ngavana Kawira Mwangaza, na mono mono Murega Baishu ari cultural ambassador, itukubanga mibango iminene ya kureta artists betu amwe, na inya kwithira twina cultural events. Professor Kindiki agitumana micemanioni, biathini, na kinya guku gukwina nyimbo ino cietu cia gintwire. Nkoroni yake nendete Amiru. Kinya artists baba Amiru bena mucemanio noe, nontu bona bwa bakaomba gusupport talanta inu ciao. Gavana betu ba Meru na Tharaka Nithi, Mheshimiwa Kawira Mwangaza aga Meru na Mheshimiwa Muthomi Njuki na ara Tharaka Nithi, tukubaromba kinya bo begue bena, bathukie itagaria riu ria gusupport artists ba Kimiru na nyimbo cia Kimiru na untwire culture ya Kimiru. Na twenda biatho ja biu biathi bikathithua Nairobi, bikathithua inya Nakuru na aria Amiru bari, na mono mono bikathithua aja uju Meru. Na bikathithagua igita ritiukara mono regularly, tukethira twina biaja, nikenda tukethira twina opportunity ya kwambiria nyumbani gukiria artists betu bakiuma ara ome bakethira bena strong backing. So, Karimi Bruno, congratulations nontu bwa kiatho gikiega kiria kiari Nairobi, na twikuromba turi mashabiki jenu, na mono mono Karimi Bruno twi mashabiki jaku, banga kiatho kingi aja uju Meru o ja giki.